In this lesson, we will see together les connecteurs logiques, but we will see more precisely en bref. So the first thing that we need to see is, of course, what are les connecteurs logiques. Logical connectors are also known as linking words. So now it might ring a bell. And they are essential for expressing relationships between ideas and creating coherent and well-structured sentences. So, this lesson is about en bref. And the connector en bref can be translated into English as in short, to sum up, briefly, and in a nutshell. So we will see some examples with en bref. En bref, le projet a été réalisé dans les délais et avec le budget prévu. En bref, le projet a été réalisé dans les délais et avec le budget prévu. Nous avons discuté des avantages et des inconvénients. En bref, la décision revient au comité. Nous avons discuté des avantages et des inconvénients. En bref, la décision revient au comité. En bref, cette nouvelle politique vise à améliorer la qualité de vie des citoyens. En bref, cette nouvelle politique vise à améliorer la qualité de vie des citoyens. Nous avons examiné différentes options. En bref, la troisième solution semble la plus prometteuse. Nous avons examiné différentes options. En bref, la troisième solution semble la plus prometteuse.